Nyob zoo, lub sij hawm no kuv los teb rau peb cov phooj ywg lossis yog cov niam tsev tab tom ua kinh doanh saum online na. Nej nug hais tias tij laug, es peb los kinh doanh thiab muag khoom, peb yuav muag khoom saum peb tus tsaa cá nhân lossis los tom peb tus tsaa fanpage na thiaj zoo dua na yog? Qhov no mas nws muaj tom peb tus tsaa cá nhân lossis tom peb tus tsaa fanpage mas nws yeej muaj qhov zoo thiab qhov tsis zoo na. Es tam sim no kuv yuav los hais qhov zoo thiab tsis zoo ntawm peb tus tsaa cá nhân ua ntej yog. Peb tus tsaa cá nhân ces thaum peb muag khoom saum online mas nws muaj ob yam no na. Yam thib ib mas yog qhov zoo. Qhov zoo ces yog thaum peb los muag khoom saum peb tus tsaa cá nhân ces nws yog ib qho dễ thao tác ne, yooj yim ne, cia li đăng bài saum ntawd xwb. Ces yus sau me ntsis saum yus lub tiểu sử xwb ces luag twb paub tias yus muag khoom dab tsi, yus đăng bài luag twb paub yus muag khoom dab tsi. Thib ob ces yog thaum koj đăng bài ntawd koj twb muaj dữ liệu khách hàng yog koj cov bạn bè koj kết bạn saum Facebook na thiab koj tsev neeg người thân na, ces lawv cov lawv pom koj muag khoom lawv ib txhia lawv muaj nhu cầu ces lawv nyiam yus ces lawv cia li pom yus lawv cov người thân thiab lawv cia li los pab yus yuav khoom. Ok, qhov tsis zoo ntawm no mas yog qhov hais tias thaum yus muag khoom pheej muag los muag los li no ntev mus me ntsis ces lawv muaj ib txhia cov phooj ywg lossis yog tsev neeg lawv muaj ib txhia lawv yus đăng bài li ntawd ces lawv tsis nyiam yus lawm yog tsis thaum lawv tsis nyiam yus ces lawv cia li tsis like yus cov bài viết muag khoom thiab bán hàng ntawd ces ua rau yus cov bài viết bị trôi na. Ces li ntawd ces ua rau lượng tương tác cực kỳ thấp luôn. Li ko ces ua rau peb thaum peb xây dựng thương hiệu cá nhân saum peb tus trang cá nhân tau na, ces nws muaj ib qho giới hạn li no ces qhov no mas yog ib qho tsis zoo tsis mặt hại rau peb kinh doanh saum peb tus trang cá nhân na. Thib ob thiab muaj ib qho tias yog qhov chạy quảng cáo na. Ces peb tus Facebook cá nhân ces lub sij hawm no lawv kuj pub chạy quảng cáo saum peb tus trang cá nhân lawm thiab. Tab sis thaum peb chạy quảng cáo ntawd thaum peb bật peb tus, lawv muaj ib qho bật na, bật chế độ chuyên nghiệp ne, yog peb bật lên ces muaj ib co nick cá nhân ces lawv thiaj đủ điều kiện, ces muaj ib co ces tsis đủ điều kiện. Txawm đủ điều kiện los chạy saum trang cá nhân nws yeej muaj ib qho giới hạn rau na, vim yog lượng yus cov bạn bè puav leej yog cov khách hàng tsis tương tác yus ces kuj nyuaj rau yus na. Es thaum yus los kinh doanh thiab muag khoom saum yus tus trang fanpage no nws kuj muaj qhov zoo thiab qhov tsis zoo no. Qhov zoo ces thaum yus los kinh doanh saum yus tus trang fanpage na, ces muaj cov tib neeg coob thiab na, muaj cov tib neeg coob los saib ces nws tsis giới hạn được follow thiab theo dõi, ces qhov no mas yog ib qho zoo rau peb thiab na yog. Thiab ib qho ces peb tseem coj, thaum peb los saum, thaum peb tau tau peb tus trang na, ces peb muaj ob peb lub nick Facebook cá nhân lossis peb cov nrog peb kinh doanh ua ke na, ces peb tseem tso tau ob peb tus tib neeg, ntau tus tib neeg los hauv los ua los nrog peb quản lý peb tus trang ntawd thiab na yog, cấp quyền quản trị na, lawv hais li na. Ces qhov no ces yog ib qho zoo rau peb thiab, ces thaum ntawd peb thiaj muaj ob peb tus quản trị thaum ntawd thiaj li yooj yim rau peb lub fanpage yog. Qhov zoo ces nws saum peb, thaum peb kinh doanh saum trang fanpage na yog nws muaj qhov tias cài đặt trả lời tự động tin nhắn na, ces thaum peb muaj cov qhua los noog ces lawv kuj, peb tsis nyob ntawd los ces peb cov tin nhắn tự động ntawd nws kuj pab peb trả lời rau cov câu hỏi cov peb cov qhua ntawd noog thiab ces ua li no ces ua rau trả lời tin nhắn sai no ces ua rau cov qhua lawv kuj ntseeg siab thiab na yog. Ces tsis muaj qhov no ces ntev ntev peb thiaj trả lời ces cov qhua lawv twb mus lwm qhov lawm ces qhov no kuj yog ib qho tsis, qhov zoo rau peb thaum peb kinh doanh thiab ua dag ua saum fanpage na yom. Muaj ib qho zoo saum peb thaum peb kinh doanh saum trang fanpage yog ces peb tus trang fanpage nws muaj ib qho lawv ib hais tias thaum peb twb tau tau peb tus trang fanpage lawm ces peb ua tau video peb đăng saum ntawd lossis đăng rau saum ntawd ces thaum ntawd peb twb chạy tau quảng cáo na yog. Qhov no mas ib qho lawv ib rau peb kawg nkaus na yog, peb chạy thaum ntawd peb twb chạy tau quảng cáo mus tiếp cận rau cov tib neeg lawv yuav muaj nhu cầu yuav peb cov sản phẩm thiab na. Ces tshuav ib qho thiab thaum peb chạy quảng cáo li ntawd ces lawv kuj muaj ib txhia lawv tab tom muaj nhu cầu yuav tab sis lawv twb tsis tau maj yuav ces peb chạy li ntawd tas peb pheej peb rov qab chạy dua ces lawv cov khách hàng cũ ntawd na, ces Facebook paub tias cov ntawd thiab cov rov qab hnub peb chạy ua ntej lawv cov los nuam tab sis lawv tsis tau yuav tab sis Facebook rov qab tiếp cận rau dua yus tib neeg cũ ntawd ces lawv rov qab muab siab kub ces ua rau lawv rov qab quay lại yuav peb cov sản phẩm. Qhov no na, qhov no yog thiaj yog qhov đòn bẩy mạnh saum peb thaum peb muag khoom chạy quảng cáo saum peb tus trang fanpage na, nej nco na. Thiab ces thaum peb ua lag luam saum peb tus trang fanpage na, ces peb yuav tạo tau thương hiệu lâu dài na yog. Peb yuav đăng hình ảnh từng cái một, từng cái một li ntawd, peb yuav, txawm peb tsis tạo quảng cáo los peb tseem đăng bài thiab peb cứ tạo thương hiệu li ntawd ces ua mus ua luam ces peb pheej đăng bài nhất quán ces peb tus fanpage yeej loj hlob tuaj thiab nws thiaj li nrhiav tau, nws muaj qhov Facebook muaj qhov thuật toán thiaj nrhiav tau rau tib neeg quan tâm rau peb txog peb tus trang ces thaum ntawd peb tus trang yog ib tus trang fanpage nws không có giới hạn lượt follow ces peb tiếp cận tau tib neeg coob kawg na. Ces peb ua lâu dài mas peb nên chọn peb tus trang fanpage coj los tạo thương hiệu rau peb tus kheej na. Ok, thiab ces tshuav ib qho peb tus trang fanpage ces yog muab rau cov tib neeg tshiab no ces muaj ib qho nyuaj li no na. Ces tạo ib tus trang fanpage ces nws yog ib qho kuj nyuaj rau cov tib neeg tshiab, lawv muaj ib txhia kuj tsis tau paub tạo thiab, nws muaj ntau ntau qhov truy cập thiab tạo thiab tối ưu thiab chỉnh sửa đường link tej ntawd ces kuj nyuaj rau peb kawg na, peb cov tshiab tsis tau ua dua na. Thiab los peb tus tsab fanpage ntawd yog peb tsis tau đầu tư chạy tau quảng cáo thaum peb tom tau ces thaum ntawd ces tsis tau muaj ib tug tib neeg paub na, tsis thooj trang cá nhân, trang cá nhân mas thaum chuyển sang bán hàng, chuyển chủ đề sang bán hàng thaum ntawd yus kuj muaj yus cov bạn bè thiab yus tsev neeg, ces yuav coj yus cov los yuav yus cov khoom ntej mas qhov no qhov trang cá nhân yog qhov lợi no. Tab sis ntawm trang fanpage mas nws muaj qhov hại yog qhov no nkaus tias qhov no mas yog qhov peb thaum peb los tom ces nws muaj qhov tsis muaj tib neeg paub no, qhov yus xav kom tib neeg paub kom sab ces yus muab chạy quảng cáo. Yog koj yog ib tug neeg chắc chắn ua lâu dài thiab không vội vàng, koj bắt đầu xây dựng những cái nội dung, những cái video rồi thương hiệu tạo từng bước một thì có thể muaj ib hnub mus mas koj yeej muaj cov tib neeg paub koj lawm, yog koj ua li no tsis tso tseg, kwv ib kiab koj đăng muaj li peb bài lossis yog koj ua koj muaj sij hawm ib hnub koj đăng ib bài, ua li ntawd ua mus ua lus muaj li đúng 6 tháng mas thaum ntawd mas koj bắt đầu muag tau khoom na. Ho yog cov lawv ua, lawv muaj kinh nghiệm muaj li peb lub hlis tej ntawd lawv kuj muag tau khoom lawm. Ho yog yus cov tsis tau txawj dua thiab ces yus tab tom vam ua xwb ces yus kev ua kev kawm ces ntshe muaj li 6 tháng tej ntawd, 6 tháng tej ntawd yus thiaj tiếp cận tau yus cov khách hàng zoo, thaum ntawd yus thiaj li muag tau khoom na. Ok, yog nej leej twg tsis tau taub qhov twg no yog xav noog no, kuv rov qab teb rau peb yom. Qhov no kuv tab tom đưa lời khuyên rau peb cov ua lag luam saum Facebook yom. Kuv tsis tau muab hais tias nej los saum Facebook nej yuav chọn đúng trang cá nhân, chọn đúng trang fanpage bán hàng xwb na. Ob yam no nws kuj muaj yam lợi thiab yam hại rau peb. Ces kuv muaj ib qho lời khuyên no rau peb kom peb soj ntsuam saib peb yuav chọn tus twg es kinh doanh lâu dài es kawg nyob rau peb tus bản thân xwb. Ok, nyob zoo na yom, rov qab sib ntsib lub sij hawm na.